Yo, selamat datang di videoku. Kali ini aku mau bagi cerita aja atau sedikit tips dan info mengenai ganti switch di keyboard mekanikal. Kan keyboardku ini aku pakai HP mechanical keyboard GK100. Aku kemarin tuh aku ini udah kepake selama sekitaran 2 tahun lebih, mungkin 3 tahunan. Terus kebetulan ada beberapa tombol yang dia nggak mau keluar. Contohnya kemarin itu E, F, S, D gitu. Terus aku lihat-lihat di YouTube ada yang coba itu semprot pakai karburator cleaner atau injector cleaner, itu malah makin parah. Di keyboardku itu makin parah. Jadi kemarin aku coba beli switchnya di Tokopedia. Teman-teman bisa pakai yang Oteron, Otemu, atau Gateron. Aku beli dua-duanya. Aku Gateron itu beli yang switch yang warna merah. Terus Otemu aku beli yang switch warna putih. Soalnya aku kemarin itu agak ragu ya, nanti takutnya salah satunya nggak match, nggak pas. Ternyata Otemu ataupun Gateron sama-sama bisa kok, bisa dipakai di sini, ternyata di keyboardku. Jadi setelah aku pakai ini normal, harganya segini deh, Otemu sama Gateron ini gambarnya. Nah, prosesnya kayak gimana gantinya, kurang lebihnya kayak gini lah. Nah, kalau di switch mechanical keyboardku tuh ada 2 pin ini. Tinggal kita lepas 1 pin ini sampai dia timahnya tuh hilang lah, timahnya hilang sampai kakinya itu kelihatan bolong. Jadi nanti kita sedot-sedot kayak gini, dipanasin sambil disedot-sedot timahnya. Ada 2, 1 cuman sampingan lah ini apanya pinnya. Usahakan pakai solder yang bagus lah biar timahnya itu gampang melelehnya. Nah, kalau udah kesedot gini timahnya, tinggal kita cek kaki pinnya ada yang bengkok apa enggak. Kalau bengkok soalnya nanti ngeluarinnya agak susah, jadi dilurus-lurusin, digeser-geser, dicek. Habis itu tinggal ditekan aja ini putih-putihnya. Ini kalau keras aku pakai obeng ini. Ini penampakannya ketika switchnya udah dilepas. Yang biru itu bawaan keyboard, terus yang merah ini Gateron. Jadi Gateron sama Otemu itu sama sebetulnya. Ini tinggal kita pasang aja di lubang yang udah kita lepas tadi sebelumnya. Dipas-pasin ya, soalnya pinnya itu cuma 2, jadi kadang kalau nggak pas ya susah masuknya. Cuman sebetulnya PNP banget sih, plug and play banget, tinggal masukin aja, pasti pas lah. Ini aku udah ganti yang Gateron ini pas semua, nggak ada yang nggak pas. Penampakannya kayak gini lah. Kalau udah dipasang kayak gini. Nah, ini yang udah ku solder. Usahakan ya pakai flux aja sih nyoldernya biar rapi. Pinnya cuma 2 kok, jadi nggak mungkin kebalik. Nah, ini ketika udah kupasang tinggal dicek aja setiap tombolnya, switchnya itu berfungsi. Ini aku kalau nggak salah tuh yang Gateron aku ganti 5 switch, terus yang Otemu putih aku ganti di
8 piece switch, semua normal. Nah, setelah aku ganti switchnya, kan standarnya biru nih. Biru itu kliki banget, apa ya, berisik. Kalau dipencet tuh klik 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 gitu. Kalau yang merah itu bunyinya knop, jadi lebih silent, tuk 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 gitu aja, bukan klik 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 gitu. Kalau yang putih ini silent banget. Jadi kalau teman-teman suka yang nggak ada suaranya, yang silent kayak semisal keyboard yang pakai membran yang biasa-biasa, itu bisa pakai yang switch yang warna putih. Jadi gitu aja ya video kali ini. Bisa kok kita benerin mechanical keyboard sendiri. Ciao.